lé dan lémisyon de kuizine ankor zordi, ce soir plutôt. É ce soir, nou na in politik ki kuizine. On va cuisiner un politique, ou bien plutôt que c'est lui qui va cuisiner, hein. Et ce soir, au menu, c'est boucané aux haricots verts, et ensuite avec une petite sauce crevette, hein. Et c'est Daniel Alamelou qui va cuisiner, parce que Daniel Alamelou s'est porté candidat pour la troisième fois, hein, à Sainte-Suzanne. Et il va venir avec Bernard, Bernard Goût Créole, Bernard de Cidabarom, notre Bernard à nous, hein, et qui va tout préparer pour lui. Puis quand il va arriver, il va cuisiner, il va nous montrer un petit peu ses astuces et tout ça. Il sera pas tout seul parce qu'il y aura aussi Antonio Grondin, hein, qui est avec lui et qui bat campagne aussi avec lui là, donc qui sera là avec nous. Eh ben, nous, tranquille, hein, pas beaucoup de monde ce soir, donc petite cuisine comme il en existe un petit peu partout dans toutes les maisons de La Réunion, hein. Allez, à tout de suite. Nous, on se retrouve à Bassin Labou dans un instant. Bien, kosa i ariv la ? Bonjour. Vous allez bien ? Lé la, dousman, dousman. Hein, dousman, dousman, parske... Dousman le matin, pa tro vit lapré-midi. Ah, ouais, mé in politisien i vien kuiziné. In koi ? In politisien i vien kuiziné. In politisien ? Sé ki ? Oui. Hein, Daniel Alamelou. Eh, Daniel Alamelou, in moman, sé Sainte-Suzanne, sa ? Ben, Sainte-Suzanne, sa, ben, ouais. Alamelou, bien fé kui manzé, Kanal Austral, parske lé mazistral, ouais ! Ouais, ouais, ouais. Christelle, Christelle, comment ça va ? Ça va, ça va. Talèr sa pran shanson la, sa fé tourné partou dan Sainte-Suzanne. Ouais, ouais, ouais. Il sera pas tout seul parce qu'il aura Antonio avec lui. Enfin, moin, pa Antonio, mais c'est Antonio Grondin, hein, qui sera aussi avec lui. Et ben, nou va alé kuiziné. Hein, Bernard, ou prépar tout. Ben, sa va, Bernard, moin. Ben ouais, in ti kou konmsa, le tan ke li prépar tout. Ouais, le tan ke li fé bouyi déza le boukané. Le boukané. Sa i pran in pé le tan. Hein ? Ouais. Et en plus, sa mi vé dir in ti trik, hein. Cette fois-ci, bon, faute de temps, faute de, voilà, la été trop pressé. Voilà, pri boukané à Leader Price, Quartier Français. É mi remèrsi le ti mésyé ki vann la, mi koné pa, néna dé sharkitié. Ouais, ouais, le charcutier la, ouais. Voilà. Parske a shak foi mi sava laba, li koz bien avèk moin, li ésplik amoin, mi domann ali osi parèy, mi di, mé pa tro gra. Apré, mi di, non, lé super, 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 mi oubli son nom, mé... Charcutier Bouchkitié. Bouchkitié ? Sé charcutier Bouchkitié. Sa va, Bernard ? Bernard lé laba osi, la. Bernard, koman sa va ? Bernard, ou fine mèt out karay su le fé. Ben, kosa i ariv, non ? Hein, en attendant que, ben, nou sa prépar in ti pé. Ou fine prépar in pé zépis osi. Hein ? Super, moin lé pli zoli. Tout lé zépis, parske sé in boukané o zariko vèr, hein, le boukané la, hein. Voilà. Lé bon. Bon, ékout, ou na in ti mo a dir ? In ti mo. Ou va lès la mizik laba, parske na Olivier Brique ki lé antrin fé in ti pé de mizik osi. Ben, in ti big up à tout lé Rényoné, hein. Tout lé Rényoné dan le mond antié. Lé bon. Hein ? Lé Rényoné dan le mond antié, sé lé Rényoné du mond, sa. Rényoné du mond, dakor. Rényoné du mond. Du mond. É ben voilà, épi in gro big up à tout demoun la an karèm pou moin dan le fé. Ben, lé bon, ok. Bon, lé bon, ok. Bon, ben, lé bon, le boukané lé la. Mèt dan dolo tout de suit, dolo i bouyi déza la. Hein ? Omoin konmsa, nou gingn atann ali in ti pé. Mèt pa bonpé dolo alor. Non, apré, la, apré, va rajouté au fur et à mesure alor. Hein ? Voilà. Voilà, Coindin. Voilà. Ben, lé bon, ben, nou lès ali bouyi. Hein ? Ben, i kouv pa li alor, i kouv pa li in ti pé dolo. Lé bon ? É apré, nou rovien dan in instan, Bernard, lé bon ? Lé bon. Lé bon alor ? Ok. Allez, à tout à l'heure. Alors, Fernand Savoni aussi avec nous aujourd'hui. Comment ça va, Fernand ? Ouais, ça va, super. Ça va, toujours, toujours plaisir. Hein ? Toujours le plaisir de venir. Fernand lé an vakans. Fernand an vakans. Li bèz in tour Kanal Austral, waouh. Ah bon, non, voir amoin, voir anou. Voir anou, La Réunion. Voir anou, hein, Fernand, c'est ça ? Yes, là, on est là. Ouais. Ok, big up à tout le monde. D'accord. Et on a changé de cuistot, non ? Ouais, ouais, non, pas du tout, c'est Bernard qui est là. Ah bon ? Et tout à l'heure, on aura quelqu'un qui vient cuisiner là, donc tu verras tout à l'heure. Hein ? In ti big up bann Bordelais, bann Bordelais i koné Fernand Savoni, i abit laba, Bordeaux. Ouais. À Bordeaux. Ouais. Mais à mes amis Saint-Pierre aussi, faut pas les oublier parce qu'ils vont voir la vidéo. Ok ? D'accord. Et puis Mada aussi, et puis Tana. Lé bon. Ok ? Tana aussi. Ah ouais, big up, ciao, ciao. Ok, ok. Lé bon ? Yes. Bon, ce qu'on va faire, hein, c'est qu'on va écouter tout de suite ta chanson, là. On va le faire en live directement. Lé bon ? Oui. Ok ? Y a pas de souci. Hein ? À trois, à trois. Allez, on y va. Milien à la batterie, moi à la guitare, avec une chanson compliquée, hein. Ouais, on n'a pas eu le temps beaucoup de s'entraîner. Oui, mais ça va, ça va le faire, ça va le faire. Et toi, à la basse, en même temps, c'est encore 10 fois plus compliqué. Ok, ça va le faire, t'inquiète pas. Ça va le faire, on y va, alors, hein ? Allez, on y va. Allez, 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 après, on continue la cuisine après. Allons jouer. Allez, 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 hein. Big up Kanal Austral. Santi lo tan la sanzé, la pli dolo pou saroyé. Rien zistoir gramoun i fé rapèl. Lanp pétrol fine ranplasé. La mizèr d'antan, mé osi La Rényon lontan. Amoin èk mon zistoir, mi fas, mi rodésine. Laba si lo bor la mèr, lé tan salé. Mi sa va vogué. Solèy i bril mon po, la mèr i karès mon do. Na défoi mi lès amoin porté pou gard sa boté. Kan solèy i tonm, nou alim dofé. Mi gard ali alé. Dalon i kan djembé, sa koman bèrsèz pou èd ali koushé. Asèr la nuit i tonm, dan fé kan. Nou sava dansé aswar, nou va défoulé. Ziska gran matin, nou aprésié nout landmin. Dan santié, la lune éklèr shemin. La poin limièr pou ranplas ali. Aswar, mi sava réfléshi. La briz, le van, dan fèy kann fé sot mon kèr. Mi gèt la mèr, mi voi la limièr dan por Sin-Pièr. Sa i fé rapèl amoin ke demin, sé in zour san fin. Ah bon ? Germinal à la batterie. Yes, sir. Jean-Claude à la guitare. Richard à la technique. Ah, mé sa pé pa in ti kari poison, le poison lé la. Ouais. Hein ? Prépar in pé zépis la, lay, zinzanm, in ti pé konbava. Lé bon, la. In ti pé piman, sa sé parske sa, na piman dedan ? Ouais, na mèt in ti pé piman dedan pou... Kouzine i manz. Ah non, pa boukané. Non, i manz pa boukané, i manz piman. Ah, ou di, ba, manz boukané, sé pa piman. Sé pa, piman, bon, ben, tant pis. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Mé bon, alor. Bon, ben, lé bon. Ok. Ok, alor, à tout à l'heure, alor. Laba, é apré le rès, ben. Apré le rès, apré. Lé bon. Le rès, apré. Bon. Lé bon. Ah, bon, sa. É la, la tash é tou. La, sé fini. Ouais. Bon. Alor, Milien, gro manzé, gro boush la, la, konmsa. Moin, mon boush, hein. Hein. Lé fé pou manzé. Lé fé pou manzé. Kom manzé, sé la baz. Hein. Nou sa gard banna fé manzé. Ah, nou sava, Daniel, Daniel Alamelou. Hein ? Koman sa va, mésyé Alamelou ? I apèl aou mésyé Alamelou. Jean-Claude, sa va trè bien. Donk, nou lé... La, in boug mi koné dopi tan pti, nou la parti lékol ansanm, i apèl aou mésyé Alamelou. Nou pran le bis pou alé lékol avèk. Ah oui, ouais, exactement, exactement. Hein, nou la parti lékol, nou la parti lisé, nou la parti tout. Ah ouais, ouais, ouais. É donk, nou lavé pa fé lé 400 kou, mé nou lété pa loin. Oui. Lorsk lavé la grèv, nou té fé la grèv. Ah ben oui. Ah ouais, ouais, nou té yèm sa an plis. É donk, dan le tan la, hein, té in pé inkonsian, hein. Kan mèm, mi yèm pi la grèv, moin. É moin, mi admir in pé ta réussite au niveau de la communication, de tout ce que tu fais pour la culture, pour La Réunion, et cetera. Ouais, ouais. É nou voi bien ke sa, sé trè regardé, tant mieux. À Sainte-Suzanne, avoir une télé privée, Kanal Austral, qui fait autant, eh bien, ça fait plaisir. Ah ouais, pour nous, en tant qu'élus, moi, en tant qu'élu de Sainte-Suzanne, bien sûr, c'est quelque chose qui, c'est une certaine fierté qu'on a à venir ici sur les plateaux de Kanal Austral. D'accord, alors, ah, tu as annoncé publiquement dernièrement, donc on peut le dire, tu es candidat à la mairie de Sainte-Suzanne. Tout à fait. Depuis le 19 octobre dernier, j'ai fait une conférence de presse avec quelques amis qui étaient présents, avec quelques militants. Donc, on était à peu près 150 personnes qui ont signé notre registre d'arrivée. Et on a annoncé effectivement le lancement de ces municipales pour mars 2026. Comme tu sais, c'est le 15 mars prochain, le premier tour. Premier tour. Je rappelle aux gens, parce que là, il y a la période des fêtes. Les personnes vont être un peu, les familles, tout ça, à Sainte-Suzanne, les électrices et électeurs de Sainte-Suzanne vont être un peu en fête. Mais dès que janvier va arriver, il y aura effectivement encore plus de temps de discussion, de campagne, même si là, on a commencé le terrain. Et le 22 mars, le deuxième tour, 15 et 22 mars prochain. Donc, c'est un rendez-vous citoyen important, très important pour la ville, mais pour l'intercommunalité aussi. Il y a un double vote. On oublie de le dire, depuis quelques années maintenant, nous votons sur un bulletin pour les municipales et on extrait de là-dedans une partie de la liste pour la Cinor. Bien sûr, c'est intrinsèquement lié de toute façon, hein. Exactement. Et donc maintenant, les électeurs et les électrices, les Sainte-Suzannoises, Sainte-Suzannois de Sainte-Suzanne vont aussi voter sur les deux collectivités qui travaillent main dans la main, bien sûr, sur des compétences, je l'expliquerai tout à l'heure, partagées, complémentaires, importantes aussi pour la vie des citoyens dans le quotidien, l'eau, l'environnement, le transport, le développement économique, le social, l'humain. Tous ces éléments-là sont croisés au niveau de nos collectivités respectives. Et je suis effectivement élu de l'opposition à Sainte-Suzanne, mais aussi élu à la Cinor depuis maintenant 2001, hein, premier mandat en 2001. 2001, j'étais bien sûr dans la majorité à Sainte-Suzanne. 2008 à nouveau, parce que 2001, 2008, ça a été un mandat spécial d'un an de plus. Au lieu de voter en 2007, on a voté en 2008. Et donc, le gouvernement a mis un an de plus, parce qu'il y avait un décalage sur le calendrier électoral. Donc, j'ai fait plusieurs mandats avec des connaissances, quelques vice-présidents de la Cinor, président de l'Office de l'eau. J'ai été aussi, en 2009, élu au département. Donc, en 2009, je suis devenu président du comité de bassin du département, maintenant qui s'appelle le comité d'eau et de biodiversité, le CEB. J'ai été aussi donc président de ce CEB, première installation de ce CEB. Ensuite, j'ai été président du Cidelec, bien sûr, de La Réunion avec 24 communes. Et je suis actuellement président du SYDNET, le syndicat de traitement des déchets sur tout le territoire nord-est. D'accord. On va en parler tout à l'heure dans l'interview de ces problèmes de déchets qu'il y a, voilà. Donc, les dossiers quotidiens de nos concitoyens et de nos amis et familles de Sainte-Suzanne, on connaît bien. Donc, en ce moment, on explique ces enjeux sur le terrain pour que la population comprenne bien le devoir de citoyen. Il y a des droits, il y a des devoirs. C'est important de faire son devoir, d'aller voter, parce que l'abstention, on lutte beaucoup contre l'abstention. D'accord. On le dit souvent pas assez. Bien sûr. L'abstention, c'est un adversaire. Bien sûr. Daniel Alain-Melou, on peut être élu, mais aussi avoir une vie au quotidien. Ben, cette vie-là au quotidien, ben, tu vas nous le faire ici ce soir à Kanal Austral, parce que tu vas cuisiner. Ben voilà, il y a beaucoup de choses qui sont là, là. Un sauté de boucané, hein, que Bernard a déjà préparé tout à l'heure, hein, pré-préparé. Et puis on a aussi Antonio avec nous, Antonio Grondin. Comment ça va, Antonio ? Ben, ça va très bien, Jean-Claude. Ah, moin, mi parl Antonio dopi tan pti. Ben oui, ben, nou la parti lékol osi avèk nou, hein. Voilà, voilà. Ah là là. Nou la trèn ansanm. Ben, zordi, ben, nou na dé post de responsabilité. Ouais, ouais. I fo nou asim é pi prézan o moman k'i fo. Ben, ékout, ce soir, sé in plézir de partaz sèt kuizine, in moman avèk ou, Jean-Claude. Ouais, ouais. Ben, ékout, mé bon. Eh, Antonio, le fait de rallier Daniel Alain-Melou dans ces élections 2026, là, hein, oui, c'est un choix qui était mûri depuis longtemps, ça ? Ben, ékout, Daniel était mon adversaire. Tout le monde le sait. Ah oui, on connaît bien. Voilà. Oui, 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 oui. Mais à force du temps, kan mi fé 17 ans dans l'opposition, ouais, ouais, ben, en suivant Daniel, moin la vu cette compétence en lui. Et c'est là que moin la appris beaucoup de choses avec Daniel. Ben, aujourd'hui, mi pé pa dir aujourd'hui que mi sava èt aussi candidat. Il y a trop de candidats. Ouais, ouais. Il faut réunir tout le monde pour que nou gagn Sainte-Suzanne. Et cette compétence, aujourd'hui, lé pa à la portée de n'importe qui. Parce que Jean-Claude, ou koné très bien, ou in chef d'entreprise. Une commune, c'est la plus grosse commune, c'est une plus grosse entreprise de notre territoire. Ouais, ouais. Donc, il faut des personnes qui ont la connaissance, l'expérience de gérer. Chef d'entreprise, le maire doit être un chef d'entreprise quand même, hein. Voilà. C'est un chef d'entreprise. Ouais. Donc, on en a des agents, on en a l'administration, on a le DRH, c'est une entreprise avec un service technique. Ouais, ouais. Donc, aujourd'hui, en suivant Daniel, on a vu cette compétence en lui, au niveau Cinor et au niveau mairie, et au niveau de toutes les constitutions qu'il fait, Sidélec, Sydney, ben, mi di, c'est la personne idéale pour être maire de Sainte-Suzanne. Ouais, ouais. Et Daniel, il va m'apprendre le métier, parce que moi, mi voi Daniel plus tard, sa génération, mais aussi d'aller au-delà. Ah, peut-être pas président du conseil général ou départemental, éventuellement, qui sait, koné. Ben, comme dit kréol, sé bon, di la pitié. Voilà. Ben, au fur et à mesure, ça, c'est comme la vie. Hein. Il y a une génération, au fur et à mesure, ça change. Ouais, ouais. Donc là, il faut anticiper. Voilà, ok, ok, ok. Merci, nou va en reparler tout au long de cette émission-là, hein, parce que nou néna in ti moman à passer ensemble. Avec plaisir. Hein, Antonio Grondin. Hein, voilà. Mi revien avèk Daniel la, mi revien osi avèk in ti Milien, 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 ou la lèr tris la. Non, mi ékout, mi antann for amoin, parske moin, in zour, mi vé èt mèr. Ou vé èt mèr ? Oui, mi vé èt mèr. Parce que je suis réunionnais, et un Réunionnais a le droit d'être maire de son île où est-ce qu'il est né. Ah bon ? D'accord. Et moi, je suis pour... Mais sa té pa né dans le, non, pas dans l'île. Sa té pa né dans l'île, ce sont des poissons panés. Bon, des poissons panés. Oui, non, parce que aussi, il y a aussi un peu, comme on disait ça tout à l'heure, où in pé zoizo i vien poz si la kol. É kan la kol lé pa ali, la kol son voizin. Depuis 2 jours, ouais, même un peu avant, on entendait que le maire sortant allait arrêter son mandat. Donc il a confirmé. Ça y est, c'est confirmé, hein. Il a confirmé. Il a confirmé. Ça attire du monde à Sainte-Suzanne. Ça attire du monde à Sainte-Suzanne. Maintenant, je demande bien, comme Antonio disait, c'est que la population de Sainte-Suzanne, les électrices et électeurs de Sainte-Suzanne doivent être conscients de cette élection de proximité. Nous, effectivement, être né à Sainte-Suzanne ne suffit pas. C'est pas le seul critère. Nous avons ce critère-là, c'est bien, on n'est pas les seuls. Mais avoir la connaissance des dossiers, la connaissance des terrains, la problématique de ce qui manque, je le développerai dans mon programme, de ce qu'on peut compléter, améliorer sans toucher à la fiscalité. J'insiste là-dessus, sans augmenter la fiscalité sur la commune de Sainte-Suzanne, en allant récupérer des fonds européens, des fonds avec les services de l'État, des fonds avec le département, avec l'intercommunalité et dans d'autres, avec la CAF par exemple, sur l'humain, sur le social, ben, nous pouvons développer encore plus des choses et les investissements et surtout les services. Nous avons un service public dynamique, mais ce service public, actuellement, il est en manque de moyens. Je dis là un message aux agents que je connais bien de la commune de Sainte-Suzanne. Nous sommes là pour vous aider. Vous aider à mieux vous former, parce qu'il y a des formations qui sont là pour nos agents. Vous aider à évoluer dans vos carrières respectives, parce que l'évolution de carrière dans une collectivité territoriale, c'est important. À Sainte-Suzanne, on a trop d'agents en catégorie C, on a des agents catégorie A, mais catégorie B, on n'a pas assez. Ouais, ouais, ouais. Donc, il faut cette catégorie intermédiaire, faire monter les catégories C dans ce domaine de compétences. Et là, on donne aussi pas que du pouvoir d'achat, un pouvoir d'achat à nos agents, à nos familles, mais également des compétences nouvelles et des responsabilités. C'est en responsabilisant nos agents qu'on va pouvoir développer encore plus notre service public à Sainte-Suzanne et à la Cinor. D'accord. Donc c'est ce principe-là que je viens proposer, un programme réaliste, un programme important, mais un programme qui pourra se faire sur 2026-2032, avec une équipe qui m'accompagnera. Bien sûr, il y aura une équipe, hein, puisque les municipales, c'est toute une équipe d'à peu près 35 personnes, hommes et femmes, en parité, mais avec des femmes qui ont des connaissances dans la culture, des hommes dans le sport, des femmes, des hommes dans l'économie, dans l'humain, dans le social, dans l'aménagement du territoire, dans l'urbanisme, dans l'écologie, dans la transition écologique, et cetera, dans l'environnement. C'est hyper important pendant cette phase de dérèglement climatique. On le voit avec Bélal, on l'a vu avec Garance. Ça continue à aller dans tous les sens et c'est très rapide, les phénomènes cycloniques qui arrivent à La Réunion de plus en plus. Il faut qu'on soit dans l'adaptation et de l'anticipation. D'accord, ok. Voilà. Bon, Daniel, nou koz, nou koz, nou koz, ou koné, néna in dikton kréol i di konmsa, ke antretan, kabri i manz salad, hein. Hein, nou, se soir, nou manz pa salad, hein. Voilà. Hein, Bernard, nou manz pa salad aswar. Hein, si mèm, kan mèm, sa, salad, in pé bon, hein. Tonio vien prépar la sienn laba. Ah, Tonio vien prépar, mé sé Tonio, mé sé koi ou la préparé, ou la ? Ben, sa fé in kari poison, kari poison kréol. Ouais, ben la, le poison lé la, voilà, le poison lé la. É tout bann zépis lé la, zoignon, lay, zinzanm, piman. La, mèt in ti pé piman osi dedan, dan le kari poison, hein. Voilà, voilà, nou prépar sa dopi bonèr. Voilà. É la, nou sa atak sa dan in ti instan. Lé bon. É nou sa alim le fé. Ben, nou atann Daniel fini koup son bann boukané, hein, parske sa fé in ti soté de boukané, la, hein. Hein, in ti soté de boukané, hein. Soté de boukané avec des haricots verts. Voilà. Avec aussi une petite sauce d'huître après à la fin qui va venir agrémenter tout ça. Voilà. Lé pa komin, sa, dabitid, i fé in rougay boukané, i fé in boukané brinzèl. Hein, la, pou shanj in ti pé, sé in soté de boukané, hein. Ouais, ben, c'est Christelle qui a eu la bâche à Christelle qui est là-bas et qui nous fait un coucou, et qui a dit comme ça, « Eh, pourquoi pas un sauté de boucané ? » Parce qu'il est déjà fait, il lui trouve les bons, et elle dit comme ça, « Mais lé sir, Daniel, la, mé lo gars i fé in soté de boukané kan mèm, hein. Hein, kan mèm, kan mèm. » Mi lès aou prépar tout sa, mi lès machin. Apré, mi rovien, Bernard lé toujour la avèk nou, hein, Bernard ? Hein ? Lé bon, hein, ah, ou an tan ke mèt de sérémoni, parske ou prépar in ti pé, ou rogard in ti pé, bon, ben, sé tou. Nou lé la, anou la, Kanal Austral la, tout moun sa pas tèr la, pou nou, nou lé la pou prépar. Si mank in afèr, mank in ti pé de sèl, li koné pa sa de sèl, li lé isi, li koné pa sa poiv, li lé, li koné pa sa kouto, ben oui, fo lé la. La, li koné osi. Voilà, voilà. Ou rankont la, si li kour dèrièr laba, sa rod kouto, li kour dèrièr laba, sa rod in pé de sèl, poiv é tout sa. Vo mié Bernard lé la. Ah, ouais. Ah, Bernard lé bon la, ok ? Lé bon. Alé, nou rovien in instan. Le ri lé kui, Antonio ? Ben, j'espère le ri lé kui. Ah, ben, si ou vé mèt de ri o fé. Voilà. Ouais. Lé bon la. Donk, sa fé sot le boukané. Ou rankont in pé, hein, Daniel ki fé in soté de boukané. Ah, mé voilà. La, mi dékouv vréman ankor lèkspérians. Ah, moin, ma zamé manzé. Voilà. Hein, ouais, ouais. Sé in fas kashé de Daniel. Ouais. Konpran ? Fé osi de la kuizine. Voilà. Konpran ? Sa, pa sèlman de la politik. Ben oui, ouais, ouais, ouais. Ant la politik é la kuizine, na k'in pa. Sa, Plaine des Cafres, non ? Sé vital. Ah, Plaine des Cafres. Ben, in moman distraksion, é moin la vi ali osi fé in kanar a loranz. Ben. Ah ben, si nou té koné sa, nou té bien kuizine dopi lontan shé nou. Voilà, voilà. Lé bon, hein, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. In ti pé d'oignon. Ah, mi fé, moin, le week-end, de tan zan tan. Le week-end, ou kuizine in ti pé. Ou na le tan. Ouais, mi révèy bonèr, mi sava rod mon kari, et cetera. Ouais, ouais. Sé in plézir le matin, dimansh matin, d'alé fé sé kours. Sé in plézir. Sirtou, mi néna in voizin ki, li, li néna pa mal de volay péi é de kok. Ébin, kan li trap inn, li trap toujour inn pou moin, li di, Daniel, alé mèt de lo o fé. Ah bah. Mèt de lo o fé. Arsène Angama, ouais. Ouais, Arsène, ouais, nou koné bien. Ouais, bien sir, bien sir. Hein, domoun Sint-Sizane, nou koné. Oui, oui, oui. Lay, tout de suite. Ke lay ladan, hein, pa zinzanm ladan. In pé de... In ti pé zinzanm, hein, in ti pé zinzanm la, la. Ouais, parske i mèt sa an misou. In ti pé zinzanm maron ladan. Zinzanm maron. Zinzanm mang. Ouais. I mèt zinzanm mang. Ouais, sa i sort dan la kour, la mèm sa. Ah, ben, sé sa. Ben, ouais. Mé sé sa ke lé bien, hein. Zordi, kan ou fé la kuizine, tout lé dan la kour. Bah oui. Ou konpran ? Ouais. Sé sa lé trè inportan. Voilà, voilà, voilà. Ah, oui. Hein, déglas ali in ti pé avèk in ti pé de sos d'huit, hein, avèk in ti pé de zoignon dedan. Voilà. La, lodèr i mont bien, hein. Voilà, lodèr i mont bien. La, sa fé sort lé zariko vèr, la. Zariko vèr. Hein ? Ah oui. Voilà, hein. Sort lé zariko vèr. Omoin, konmsa, la, hein. Ébin, mèm si lé konzélé, lé pa grav. Oui, mé li la fé dolo, tout a fé. La di lé pa grav, hein. La di lé pa grav, hein. É la, Bernard la mèt dékonzèl in ti pé. La fé zoli sa, Bernard, hein. Ouais. Mèt lo sashé dedan, i fonn. Ouais. Ah, oulala, la, hein. Voilà, sos d'huit dedan. Ouais. Ouais. Voilà, voilà, voilà. É rienk avèk sa, ou gingn manzé. Mèm pa bezoin razout, oui, voilà. Ah, pa bezoin. Hein, mèm pa bezoin. La, ou fé soté zariko. Voilà. Ouais, pa an karèm. Voilà, voilà. Ouais. Omoin, midi, gingn manz sa. Hein, midi ? Non, mé na poison pou ou, la. Hein ? Non, parske li manz pa la viann, li. Non, pa ditou la viann. Ouais. Sa sé poison, moin. Ouais, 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 ouais. Oui. Sé koman ? Antonio Grondin. Antonio Grondin. Ouais. Ben, amoin, mi apèl ali Tonio, moin. Antonio, ben, hein ? Ben, Antonio, sé pou lé zintim. Starsky. Antonio. Ouais, ouais. Antonio Fargas. Ah, ouais. Antonio. Starsky, ouais. Eh, ouais, ouais, ouais. Antonio, lui, c'est Antonio. Moi, c'est Milien. Milien. Je suis le roi de la mafia. Et lui, il sort pas à Moufia. Il sort pas à Moufia. Eh oui. Ouais, ouais. Nous, nous sommes de la mafia et on va gagner à Sainte-Suzanne. Voilà. Parce qu'il y a monsieur Alain Mello. Ouais. C'est lui qui sera le grand loup. Hein. Kanal Austral est dans la place, dans tous les films. Voilà. Ah bon, ah bon, bon. Bon, là, on réserve, hein. Ouais. Hein, on réserve sur les côtés parce que là, on va faire revenir le boucané, là, hein. Voilà. Voilà. En tous les cas, le boucané, c'est la première fois que mi manz le boucané comme ça. Fé bouyi ali, ou pé fé konm lapéritif, hein. Ouais, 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 ouais. Ah oui, mé ma gouté. É nou fé in ti koukou à Christelle. Nou sa fé in ti koukou à kisa, celui qui a donné à nous le boucané, là ? Ben. Celui qui a le boucané. Leader Price, c'est quartier français. Un Leader Price de quartier français. Hein ? C'est pas à la Gamma, alors, hein ? Non, non, je suis passé à la Gamma aujourd'hui. Christelle est partie chercher ça là-bas. Et le petit monsieur qui est à l'intérieur a demandé qu'on lui fasse un petit coucou. Ah, voilà. Ben, écoute, ben, c'est un plaisir. Parce que nou la di ali que c'est Daniel qui vient cuisiner ça ce soir. La di, ah, nou fé in ti koukou pou li. Voilà, le coucou est fait, hein. Voilà. Voilà, le coucou est fait. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Ouais, parce que le boucané, il a un peu d'huile dedans, donc on va le faire revenir comme ça, hein. Voilà. Mais bon, c'est vrai que si on a quand même le beau tablier, ouais, ouais, Kanal Austral. Bah oui, ou la tir le tablié pou alé fé l'interview avèk moin, é la ou la pran le tablié, madam sa kriyé. La di konmsa, ou rant la kaz avèk de luil sou plin. É li fé plizièr métié. Ouais. La zourné li fé la politik, le soir li fé la kuizine. Voilà, voilà. Shakinn in restoran, Kanal Austral. Depuis ce matin, 6 heures sur la route, effectivement. Ah ouais, ouais, ouais. Avec les premiers rendez-vous. Mé ou doi avoir dé soiré ki fini trè tar, hein. Très tard. Hein ? Sé pou sa ke défoi, la, kan ou lé shé Kanal Austral konmsa, la, fo dir in ti kou, ben, mèrsi madam, parske sé li la tout le kouraz d'atann. Tout à fait. Hein ? Merci. Merci à la famille. Merci aux enfants, à ma femme, Clémentia, ouais, qui va nous regarder bientôt, mais à tous les amis, bien sûr, parce que on est dans une démarche collective, collective. Exactement. Et donc, c'est ça qui est important. Merci à Kanal Austral, merci à toi, Jean-Claude, à toute ton équipe, ouais, ouais, parce que quand on vient ici, ben, on est toujours bien reçu. Ah ouais. Ça, c'est important. Et donc, on se sent comme si on est à la maison. Voilà. Là, regarde, on est comme si on est à la maison. Exactement. Ben voilà. Hein. Hein. On a la main à la marmite. C'est ça. Voilà. Ah, o fé i marsh bien, Antonio, hein ? Oui. Ah, sa fé marmit bien sho. Ouais. Ou konpran ? Apré, mi mèt mon pé d'luil. Ouais. É mon zoignon. Voilà. Mon ti zépis, zinzanm. In ti pé le tin, in ti pé zinzanm, voilà. Parske dan in poison, i fo zinzanm, hein. Oui, i fo zinzanm pou anlèv lodèr, le ti lodèr, voilà, hein, poison. Voilà, exactement. Voilà, ouais. É le poison lé la. Voilà. La mèt in ti pé de sèl, poiv dan le poison osi, hein. Voilà, voilà. Exactement. Ben, mi rovien in instan, alor, kan tout la fini sho, ben, le marmit sa shofé, hein. Ah oui, mé avèk le fé néna dsou, otomatikman, lé bon, sa va trè rapidman. Voilà, voilà. Luil. Voilà. Bon, madam i di amoin souvan, mèt pa tro de luil, hein. Hein ? Ah non. Ah ben, li na rézon, oui, pa bon sa. Déza, nou na in pé tro kolèstérol, nou. Voilà. Hein, la, si ou razout ankor de luil andan, la, nout kolèstérol va grinpé ankor. Voilà, di kou, razout pa tro de luil. Hein. Konm i fé la kuizine la kaz, ben, mi ékout in pé son konsèy. Ouais, ouais, ouais. Mé sé èl mèm la aprann amoin fé la kuizine, hein. Ah, madam la aprann aou fé la kuizine, alor. Ah, ben oui. Fé in ti koukou, koman i apèl madam la ? Ariel. Ariel. Ben voilà. Ouais. Ben, sé èl ki la aprann amoin fé la kuizine. Parske kan li lé okipé avèk le bann ti marmay, ben, le soir, mi ariv, ben, mi fé la kuizine. Ah, bon. Ben, épi sé in plézir, hein. Hein, hein. In plézir. Ben oui, voilà, voilà, hein. Voilà. Oua koman marmit i komans krié konmsa, la. Ah, i komans shanté, hein. Ah. Hein, alé, isi, konm Milien, i gingn shanté. Voilà, i gingn shanté. Ouais, ouais, ouais. Alors, tu me disais un CIS. Je veux créer un CIAS dans mon programme. Ouais. C'est un centre intercommunal d'action sociale, ouais, qui viendra chapeauter les CCAS, les centres actuels d'action sociale, ouais, des trois communes, de Sainte-Suzanne, de Sainte-Marie et de Saint-Denis, et qui pourra aller aussi dans les petites rénovations urgentes pour les personnes qui sont tombées dans leur maison, et cetera, ouais, ouais, où le département met un temps. Parce que c'est une compétence du département actuellement, ça. Oui, mais ça prend trop de temps. Ouais. Ça prend 3 ans. Donc, il faudra avoir une délégation du département ou bien sinon vraiment quelque chose d'à part entière ? Non, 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 non. C'est un travail en commun. En commun ? Un travail en commun avec la CAF, ouais, ouais, et le département qui va nous permettre de financer ces coûts de petits travaux. Ah, ouais, ouais. Donc, le CIAS, Centre Intercommunal d'Action Sociale, fait partie de mon projet. Ah, d'accord, alors. Ok. Je porte aussi à côté. Sa i ariv, sé bon, in, dan in ti linstan. Sa va vit, in ? Ah, sa va vit. Sa va vit. Sa va, Antonio, moin, parske li, avèk son poison laba, li, in. In ? Ah, la, fo revnir lé zoignon. Voilà. É apré, sa rajout tout bann zépis dedan. Voilà. Nou rajout zinzanm, lay dedan. Voilà. Sa, i fo li kui in ti pé avèk sa, in. Ah oui, i fo li kui bien konm i fo. Voilà. Ouais. Ah, la kuizine, sé in plézir. Ouais. Konpran, sé in plézir fé la kuizine. Bah oui, é sirtou apré, bon, é apré lo gou, fo voir si lé konbien. Ah, mé lo gou lé bon. Voilà. In, parske kan néna asé d'sèl dedan, la, lo gou lé bon, li. Ah oui. Bin, in, parske la, ou mèt in pé piman osi dedan, la, dan lo kari poison, in. Mé si, i fo mèt in ti pé piman. Bah oui, parske, ouais, sé pa in pé piman dan lo kari poison, in. Voilà. Sa lé fad, sa. La poin marmay. La poin marmay, la poin marmay, la. Lo tin dedan. Voilà. Lo tin de la kour, lo tin du jardin. Ah, bin, an plis. Ah, lo tin ke ma planté. Voilà. Sa lé trè inportan. Bon, Daniel la planté pou moin. Bon, ma la arozé kan la pli té tonm pa. In ? Voilà. Donk, ma la partisipé in ti pé osi. Lo tin la kour. Lo tin la kour. Lo tin osi, i fo shof ali in ti pé, sa. I fo li, oui, fo li kui. I fo li kui osi. Voilà, fo san sèt odèr. Voilà, voilà, voilà. Si ou rajout lo tin, ou rajout tout de suit, la, lo tin i kui pa, lé pa bon. Fo san lé, voilà. Dégaz sèt odèr. Regard, ou la vi lodèr konm i mont, la. Voilà. Ou la vi lodèr konm i mont, la, in. Voilà. Voilà. Sa lé inportan. Sa, sé vréman la sos kréol, sa, in. Voilà. Sèt sos kréol, la, in. Oui, oui, oui. Zoignon, lay, zinzanm, de sèl, piman, lo tin, ansuit tomat avèk in ti pé safran dedan. Voilà. É la, Bernard, la, in, li, kosa li la fé ? Ou va di madam, in, sa, sé pa ou, sé Bernard, la, Bernard, kosa li la fé, li la rajout in ti pé sitron a koté. Bin. La di koi ? Ouais, bin, la di konmsa, lé pa pli mal. Pa pli mal. Ouais, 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 ouais. Bin, rovizité, i apèl sa ? In ? Li la rovizit sa, la mèt in ti pé sitron a koté pou ou. Voilà. In, dedan. La, nou mèt tout dedan. Voilà. Voilà. É lo safran, bin, lo kurkuma, la, li marsh avèk tomat, li, in. Voilà. Li marsh toultan avèk tomat, li, in. Toultan. Bin, sa, sé konm moin, Daniel, sa i marsh ansanm, donk, in. Voilà. Voilà, in, tomat avèk safran. Lo binom, lo binom parfé. Voilà, voilà, voilà. In. Voilà, la tomat la, sa i rann in ti pé son ji. Voilà. Apré, nou rovien. Ah, la, i fo lès lo tomat bien fonn, in. Bien fonn. Bien kui, in. Voilà. Ah, i fo in kouvèrtir, la, alor ? Non, mé pou linstan, apré, nou nora in kouvèrtir. La, nou lès ali bien kui. Ah, ou lès ali dékouvèr, voilà. Voilà. Ouais, bon, ouais, voilà. Kraz bien lo tomat. Ah ouais, kraz lo tomat avèk lo do de la kuiyèr. Voilà. Voilà, linportan, in. Ah, sé trè inportan. Ouais, ouais, Thierry Jardinot i di konmsa, i fo pa néna in po tomat dan koin pilon. Voilà. É dan marmit osi, i fo pa ke néna in morso la po tomat ki lé pa kui. Voilà. Donk, i fo krazé bien. Regard koman li lé antrin bien fonn la. Sé apré, kan li fine bien fonn konmsa, ou rajout lo poison. Voilà. É lo poison, li osi, i rann in ti pé dolo. Voilà. Rajout in ti pé dolo, apré nou lès kui. Koné, sé in poison i kui trè rapidman. Voilà. Voilà. Poison, in, dé kou, troi mouvman, la fini, in. Voilà, voilà, voilà. Voilà, voilà. É ékout, sa, sé zoli, in. Ah, bin. La koulèr, tout, koman sa lé zoli, la. Voilà, voilà. An plis, lodèr lé bon, in. Ouais. I paré k'avèk lodèr, ou koné si néna asé d'sèl. Voilà. An plis ke sa, lé pèrsone i voi pa, anfin, i voi, mé i koné pa lodèr. La télé lé pa ankor an odorama. An odorama. In zour, nou va kréé in télé an odorama. Voilà. Ah. Sa sra pou bientô. Mi koné pa, nou va voir. Nou va mèt sa dan nout program. Bin, avèk l'IA, konm nou la fé tout zafèr, in. Avèk lintélizans artifisièl, pétèt kisa domin, pétèt in moun va kréé in télé an odorama. Voilà. Ah, oui. Di donk. Ah, nou kas lé kui osi, nou, in. Oui. Ou koné, kan ou la grandi, ou lé né Sint-Sizane, avèk tro de bann kamarad de Sint-Sizane, ékout, sé in plézir. Bien sir, bien sir, bien sir, bien sir. Voilà, bon, mi rovien in instan parske mi sa oir in ti kou lot koté, pi apré, mi atann aou kan ou rajout lo poison dedan, in. Voilà, mi apèl aou tout de suit kan nou rajout lo poison. Mé bon, dakor. Christelle, pandan se tan, banna laba, néna in koté néna lo poison ki sa mèt dedan, lot koté néna lo soté de machin. Mé sé ou la té a lorizine de se soté ? Oui, mé bon, la fé in pé a lanvèr par rapor ke moin, konm mi fé, mé bon. Ah, ou fé pa parèy, alor ? Non. Bin, ou noré di mèt aou osi a la kuizine la proshèn foi. Mé ma déza fé. Ou fé sa isi, ou ? Oui, bin oui. An kuizine ? Oui. Mé té pa la, in ? Sé konm lé pa la, ou fé sa. Si, ou té la. Ou té la ? Oui, pa tré lontan. Ah bon, alor. Dakor. É, mé sa va, banna i mèt, i mèt dedan, la. In, sa va fé lo mélanz, la. La, sa fé lo mélanz. Sa fé lo mélanz. In, nou ariv, voilà, lo boukané, li lé bien frit. É la, ou rajout dedan lo soté d'ariko vèr dedan. In, i pé pa ne pa èt bon. Non, pa, ouais. Lé inposib ke lé pa bon. In, lé inposib, in. Voilà. Ah, osi, ou rajout poison, alor, in ? Lé bon, mi ariv, alor. In, mi ariv, mi ariv. Mé lé zoli, sa, gard sa, koman lé gayar. La koulèr, tout lé gayar. Mi rovien, mi vien oir ou la, avèk poison, la, in. Voilà, ma bès in pé lo fé. Ma bès in ti pé, voilà. Épi, larg lo poison dedan. Voilà. Voilà. Hop. Émilien sra kontan, nou la fé in kari poison pou li, Émilien Germinal. Voilà. Ah bon ? Hein ? Ah bon ? Ah bon, la mèm, li la gèt, ah bon, laba, la, koman li lé la, hein ? La, li atann son poison, li, hein ? Oui. Li nora son poison. Li nora son poison. Voilà. Ah bon. Voilà. Ouais. Lé bon. Ankor, la pèsh sa gran matin mèm, hein ? Hein ? Ah oui. Bon, mi arvien. Par isi, i tourn toujour, hein, la. Ah, i tourn, i tourn, i tourn. I tourn, i tourn, i tourn. Lé pa loin. Ouh la la, gard sa koman lé zoli, hein. Voilà. Dommage, apétisan, hein. Voilà. Cette odeur de cuisine créole. Ouais. Ah, i pas pa. Mé ou koné sa, mèm si té in ti pé shinoi, mé ou koné La Rényon, la, nou lé pèp mélanzé, hein. Métisaz. Dan nout kuizine, nou artrouv in ti pé lé kuizine de, in ti pé de partou, hein. Tout. Kuizine fransèz osi, hein. L'Inde, la Chine, l'Afrique, Madagascar, voilà, l'Europe. Ouais, ouais. Tout, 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 tout. Exactement. Hein, hein. Sé bon. Bon, nou lé prèsk bon, la, hein. Lé prèsk bon, la. Voilà. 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 Bin, OK, alor, nou manz dan in instan, alor. Ah, bin, nou manz dan in instan. Dan in ti instan, nou manz. Do ri fine mèt o fé, hein. Ébin, non ? Kan lo nèr gout, li mèm gout son kari. Hein ? Bon. Bin oui, voilà. Lès aou gout out kari. Fé atansion, lé sho, hein. Eh, kouvèrtir, mèt dési, touf ali in pé. Ou touf ali in pé ? Touf ali in pé, ou touf ali in ti pé avèk la kouvèrtir. Oui. Omoin, la vapèr, lo poison i kui in pé, la vapèr. Lo poison i kui osi avèk la vapèr. La vapèr osi, ouais, oui, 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 oui. I inprim bien lintérièr. Ouais, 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 ouais. Voilà. Sa lé trè inportan. Bon, hein, bin, nou la parti rod in kouvèrtir marmit pou ou, oubien in boushon marmit, konm di nos amis du Sud. 38 santimèt. 38 santimèt, voilà, i kol ali bien la, lé bon. Voilà. La, ou lès ali in ti pé, ou la bès lo fé osi, hein. Voilà. Ou la bès lo fé, hein. Oui, voilà, hein. Éfèktivman. Voilà. Voilà. La, la, sa i kui lantman. Daniel, tann gout son kari, laba, hein. Voilà. Ah, lé bon. Ah, mé on dout pa de la kuison, hein. Lé bon. Bin, OK, alor, oui, lé bon. Eh, sa fé gout in malgash. Ah. Richard. Ah, dakor, dakor. Ah, li manz pa ? Ah, tu manges porc, toi ? Hein ? Toi, tu manges tout. Mange tout. Ah, tu manges tout, hein ? Ah, mange tout, c'est slogan de Madagascar. Ouais, ouais. Daniel, tu sais comment on dit bon appétit en malgache ? Hein, tu sais comment on dit bon appétit en malgache ? Non, tu vas dire. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Bon appétit. Mange tout. Merci. Richard, ou koné Richard ? Ouais, zoli, hein ? Ah, j'aime bien. Eh, Richard, i manz tout. Hein. Sèt na kat pat, sof la sèz èk la tab. Hein, Richard, toi, tu parles, tous ces Malgaches qui mangent de tout, toi, hein ? Par exemple, là, c'est mélangé avec poisson dedans, non ? C'est spaghetti vert. Spaghetti vert. Haricots verts. Ouais, mais haricots verts et boucané. Tu peux manger ça. Tu peux manger, quoi. Non. Non, toi, tu manges pas ça. Haricots verts. Ah non, tu manges pas de viande, toi. Non, mais l'haricot vert est trempé dans la viande, il peut pas manger. Ah. Ben voilà. Ah, d'accord. Ben oui. C'est pas comme toi, je mange pas tout, moi. Ah oui, terminé, le poisson. Mais ça va vite, hein, quand on dit poisson, ça va vite, là. Un poisson. Un instant. Et après, un petit peu d'oignon vert, mettre dessus. Si, nou noré bien voulu. Atann, atann, oh, néna, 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 mi sa trap dan le frizidèr, néna. Hein ? Mi sa trap in ti pé, ma la koupé yèr soir. Ah. Le ti pé zoignon vèr, dan la kour laba, hein. Ah, ben. Parce que moin, vilin zoignon vèr, parce que les oignons verts, ils arrivent à la fin. Ah, ben, Christelle, néna, kosa ou fé par la fenèt, ou la ? Ben, parce que pa tro d'afèr la fenèt, fo... Ah oui, donk, ou na in ti pé zoignon vèr déza dékoupé, alor. Oui. Hein ? Ah, ou prévoi, ou alor ? Ou koné pa si lé bon. Ou prévoi, alor. C'est, tu vois, mank sa juste pou donn la dékorasion. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Un petit peu de déco par-dessus, comme ça. Voilà. Lé pli zoli kan néna in ti pé déko dési, hein. Ah, moin, mi ador sa. Ouais, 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 ouais. Hein, sa sé parèy, madam, kan lé bien abiyé ou kan lé pa abiyé, sa. Voilà. Hein, voilà, voilà, hein. La, madam la, sa kri si nou, la. Hein, sa kri si nou, zot la, hein. Ah bon, alor, lé konmsa. Non, le madam, li lé zoli, abiyé, dézabiyé, makiyé ou pa makiyé, parèy. Eh, une femme koné kan sa ou trouv ali bèl, ou, kan li révèy le matin. Ah bon ? La ou trouv une femme bèl. Ah, ouais, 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 ouais. Épi kan li koz èk ou. Voilà. Hein ? Dan sa fason de parler. Voilà. La ou voi ke li lé zoli. Li lé zoli. Hein ? Bon, nou lé pa la pou parl de madam la. Ben oui. Fo pa tro li lèv. Bon. Ben oui. Bon, Antonio, in instan, nou manz la. Oui, pa de sousi. Lé bon. Tout est paré. Ben, pou nou manzé. Lé bon. OK, alor. Sa lé pa... Eh, ben, c'est un plaisir, ce soir, faire la cuisine avec vous, Jean-Claude, hein. Ah. Ben, tout le temps, ou la zamé kuiziné isi ? Non. É toultan la, mi pas mon tan a regard azot. Koman zot i fé la kuizine, pou moin fé parèy. Hein, ben voilà, voilà, ou la fé tout de suite. Oui, ben, bien amélioré. In ti kari poison, koman lé zoli. Voilà, bien amélioré moin de chaque jour. C'est comme ça, il devient l'expérience, ou rant dedan. Exactement. Et voilà. Ben, c'est ça, lé très important. Non, non, ben, je dis franchement, on a une télé, lé très important pour montrer les petits jeunes qui aussi, hein. Ouais, ouais. Si zot i regard out émision, Bin, zot i gingn fé la kuizine. Ah, mé bien sir. Ou konpran ? Lé fé pou sa osi, hein. Bin oui. Ouais, i doi èt édikatif osi, hein. Voilà, voilà. Ouais, bien sir. É pi, kan ou na in gran shèf kuizinié, konm Bernard ki lé la. Bernard ki lé la, ouais, ouais, ki mont aou in pé le shemin, bin, ékout, eh bin, voilà. Voilà, tout lé bénéfik. Ok, alor. Ouais. Alé, à dans un instant, hein. Alé, à bientôt. À tout de suite, hein. Alé, à tout de suite. On va manger alors, hein. Comme tu dis là, aléfa. Aléfa. Aléfa, aléfa. Aléfa. Christelle, aléfa. Aléfa. Alé, bon, alé, sa va. Alor, alon manzé, donk. À la Mélou, à la mairie. Ok, mé lé gayar, sa. Ah. À la Mélou, à la mairie. In bo slogan. In bo slogan. Eh, in instan, in instan, la, alé pa, hein, parske i paré ke Miguel sa shant in ti morso pou ou. É Richard a la gitar, hein. Richard sera à la guitare é Miguel la fé in ti morso pou ou. Super. Hein. Dans un instant, hein. Nou manz, apré nou ékout sa. Lé bon, ok, alor. Hein, ouais, in ti pé piman. Ouais, in ti pé piman. Voilà. In ti piman de Soleil Réunion, sa, hein. Eh, madam, vien ou ? Alor, ou, konmsa, ou pran piman antié pou mèt su out asièt, hein ? Ah oui, sa, piman antié. Sa, sé la bone asièt. Ah, zoli asièt, hein. Avèk in piman La Réunion dési. Exactement. Zoli préparasion, zoli asièt. Lé bon. Donk, nou, voilà, le piman La Réunion. Antonio, ah, bin, ékout, out asièt lé zoli osi, hein. Ah, lé trè zoli. Hein, bin, madam, sa fé in foto parske i fo bien marké se moman-la, hein, avèk in pièr blansh, parske, voilà, hein. Alor, Daniel, i paré ke Émilien Germinal, hein, la ékri in ti shanson pou ou. La ékri, inprovizé. Ou koné, ma momon, ma momon, sé Antoinette Germinal. Ah bon ? Eh bin, dis donc. La sours Saint-Denis. Eh, bin, sé la sours osi, li. Mé momon Germinal. Ah oui ? Bin, moin osi, mon fami Germinal. Ba oui, la sours. Ou la koni. Ba oui. Ou la koni, bann, alor, ma marène té abit la sours osi. Mon nini. Ouais. Té, ali té mon fami, mé fo vot pou li, hein. Démèrd azot. Eh, ouais, azot tout kandida, sa di, sa kay galou. À la Mélou, à la mairie. Bon, sa fé in ti shanson. Mé li té mon fami, té, bin, oblizé, mé sa pa koup in not. Momon, sé Marie-Antoinette Germinal. Ah. É mi apèl, ou koné koman mon prénon, ou koné sé koi mon dézièm prénon ? Antoine. Antoine. Antoine Germinal. Ah, son momon Marie-Antoinette Germinal, moin Antoine Germinal, donk fo voté à la Mélou. Oubli pa, lé gars, à la Mélou, à la mairie. Domoun Sint-Sizane, fo vot pou Daniel à la Mélou. Domoun Sint-Sizane, fo vot pou domoun. Domoun Sint-Sizane, fo vot pou Daniel à la Mélou. Domoun Sint-Sizane, i fo vot pou li. Déza, mi vien konèt ali. Koman na lontan mi koné kisa li lé. An plis ke sa, li tonm mon fami. Alor, zot i koné la suit, fo vot pou li. Daniel à la Mélou, à la mairie. Daniel à la Mélou, à la mairie. Sa mon fami. Daniel à la Mélou, à la mairie. Daniel à la Mélou, à la mairie. Son momon i apèl Antoinette. Amoin mi apèl Antoine. La poin zafèr lé pli méyèr ke sa. Kan mi trouv mon fami, mi sera lo mèr Sint-Sizane. À la Mélou, Daniel, à la mairie. À la Mélou, Daniel, à la mairie. Mars 2026, fo vot à la Mélou, à la Mélou, à la mairie. Voté, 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 Daniel, à la Mélou. Voté, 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 Daniel, à la Mélou. Aswar li la ni fé kui manzé Kanal Austral. A shak foi nana lanbians kan i voi boug konmsa. Li lé kontan, nou la bien manzé. Alor mars 2026, vot Daniel à la Mélou, à la Mélou, à la mairie, à la Mélou, à la mairie, à la Mélou, à la mairie. Vot Daniel à la Mélou, à la Mélou, à la mairie, à la Mélou, à la mairie, à la Mélou, à la mairie. Vot Daniel à la Mélou. Ouais ! Ah bon ? Ah bon, ah bon. Bon, Daniel, improvisé, petite chanson pour toi. Rien que pour toi. Hein ? Très improvisé. Ah, très, très bon, hein, très. Ah, merci Richard aussi avec nous à la guitare. Hein, Richard Batki. Voilà. Ah, oui. Richard Batki. Batki. L'improvisation est parfaite. Eh, Michael, koman i arèt ? Sa, le refrain, i va. lé an vèr. A la Mélou, a la méri, a la Mélou, a la méri, a la Mélou, a la méri. Daniel Alamélou, i fo vot pou li, mars 2026. Mèt ali anlèr, li apèl Alamélou. I fo li sava a la méri. I fo li sava a la méri. Voté Daniel Alamélou. Alé, voté Daniel Alamélou. Voté Daniel Alamélou. Voté Daniel Alamélou. Sa, mon kouzin, sa. Ah bon ?